Халыгырыахха диэри уже волнуйся гыммаппалар билигин. Премьераҕа иһин киһи долгуйар. Спектакльга били тыл игин обычно тылы ярыстыгын турук ылыныыта диэххэ турук. Вот, ожидание чего-то, вот, состояние спектакля. Горло как нормально? А, плохо. Основательно көрдөрүлдү. Ну, спектакль прошел нормально. Где-то мобилизуются. Ону ханы идиот была. Ол иһин били идиоппун диэһэн була. Хыдьа була. Сам по себе иһин ыдьа онтон туохтууругар ол оруолга дуу, спектакльга дуу арадьыйан хаалар буолунна. Уонна полностью арадьыйа буолар. Ыарыытын ханыһырыттаҕына дуу, ол ыадьа-ыадьабын диэн ханыһырдьан кыайан оонньообоппун. Онтон дьэ оонньоон бүттэ даҕаны били ыарыыта баар буолар, ханна барыар били ханаан кэлэр буолар. Просто вот организм туохтуур. Маннык организм ханна эрэ үтүрүйэн ааһар дуу, ханна эрэ кытыыга таһаарар дуу, эбэтэр кинини маннык обтекайдаан ааһар дуу, уопсайынан ол бириэмэҕэ. Муодалаах дьикти. Дьикти действовала дии. Дьигинэн өйдөһө дии, онтугун билбэт холобур киһи этэ этиҥ били атынынан дьарыктанар уопсайынан. Ол ыарыгынан дьарыктаммаккын ыарыгынан дьарыктаннаххына ытыгыа диэбин диин Сорох дьон төһөдьөөрүн эмискэ да аҕалар. Тыын ол кини ыырдарын билбэккэ сылдьан ити эмискэ ыраах. Все-таки организма ханна эрэ тиийэн несовместимость олоҕу кытта совместимая суох буолуор диэри син тугу эрэ оҥороор даҕаны ол иһин чугустурдаабат буолахан. Хороҕон буола чугустурдаабат буолуо эрдэттэн бэйэтин организм оннук оҥоһуулаах буолан ону билбэккэ сылдьан билдьаталлар диэттэр. Уонна спектакльнер уопсайынан суох. Спортсмен курдук эмиэ. Киһи хороҕор наһаа бэлэмнэнэн, наһаа санаан, наһаа түмүллээн аллаҕына эрдэ умайаан. Спектакльга тиийэнньэх курдук буолаҕын. Ол иһин буоллаҕына, ну, все в меру, планово барыта ну, били с опытом Сорох артыыһым олох даҕаны бэлэмнэммэт испэктээкилгэ. Но через 5 минут испэктээкил иннинэ холобурун 5 мүнүүтэ иннинэ кини уже ханнык эрэ маннык бэйэтэ туспа атын туругар ол испэктээкилин туругар киирэн хаалар. Онно артыыһым үйэлээх артыыс буолар буолуо дии саныыбын, мало расходуется в России. Бывает Холобур, сорох артыыһыҥ манна кулиса кэннигэр холобур анекдот кэпсиир. Бары күлэллэр. Күүскэ аһыгыраан күлбэт буоллар. Күлэр. Онно били атын ханна эрэ маннык турукка киирэн баран ону ол кэпсээбит киһи мин билэбин оннук киһи баар дии. Актриса. Кулисаны икки хаамыыны хаамыар диэри уже ытаабытынан тахсыан сөп кини. Ытаан тахсар буоллар. Бу манна анекдот кэпсии олорор киһи маны тахсарыгар. Онтон ол кини анекдот кэпсээбит дьону уонча мүнүүтэ тахсалларыгар ол күлэн ырбаһар. Ол анекдоту кинилэр таһаара иликтэ буолаллар. Это ити переключение диэн манна биир туруктан биир турукка маннык киирэн түргэнник киирэр артыыс онно олорон ол оонньообут туругуттан түргэнник эмиэ тахсар артыыһым онто өйдө. Дьиҥнээх үчүгэй профессионал оннук буолуохтаах. Оччоҕуна Били санаан көрдөххө маннык теоретически санаан көрдөххө холобурун биир ыйга чахас билигин түөрт нэдиэлэ баар диэхтии. Онно түөртүү спектакль буолар неделя четверг, пятница, суббота, өрөбүл. Ол аата буоллаҕына ыйга 16 спектакль буолар. Ону Ол 16 спектакльга дьэ холобурун ол оонньообут оруолуттан биэстии бырыһыан ол артыыска хаалан хааллын оруолуттан Переключайся гыммакка эрэ маннык биир туруктан биир турукка киирбэккэ эрэ онтон ынаратах маннык тобох ньоҕоох маннык асаадах хаалан истэҕинэ ол аата ону биэстии бырыһыан хаалан истэҕинэ 20 испэктээк кэнниттэн артыыс суох буолар бэйэтэ. Ол оруоллартан сурагат өйдөн элбээн эбиллэн иһэр буолар. Онтон ити истириэс иҥин онну маннык ити творческай кыратык буоккачааннааһын иҥин онтон баар буолуон сөп диибин. Ону ото переключайся гынар аттыгын онно наадыйбат буолуох. Кини сам по себе маннык испэктээҕи оонньоото, таҥаһын уһулла, гиримин уһулла. Уонна уже аныгыскы испэктээҕин туһунан санаам бардаҕына бу манна хаалаа. Все. Оннук артыыс үйэлээх уонна мин ол үчүгэй профессионал. Кини уйалаах, үйэлээх буолар. Ну, затрачивается минимум энергии, жизненных сил. Бу, бу манна киһи мин уорбалыыбын киһи олорор олоҕун туоҕа күүһэ барар буолуохтаах манна. Потому что кини олох олорор курдук Олорон бэйэтэ итэҕэйбэт буоллаҕына дьон көрөөччү хантан итэҕэйиэ итэҕэйбэт. Бытта. Ол аата буоллаҕына кини олох олорор тугуттан кини биир киһи олоҕун холобурун икки аҥаар чаас көрдөрөр буоллаҕына кини интенсивно ол энергетиканы выделяйдыахтаах буоллар бытта. Логика быһыытынан оннук таххар бытта. Ну вот оччоҕуна буоллаҕына ол аата кини бу бэйэтин олоруохтаах энергиятын холобур киэн туох урут курдук буолуохтаах. Оны ити туохтар кыдьаа артыыстар улахан артыыстар ити биһиги кэлэрбитигэр кэлбиппит кэннэ араас пенсия бары талаабыт артыыстар оҕурдукча 60 60 уонна 70 ыккардыгар эппиттэр. Ону буоллаҕына оччотооҕу ол айан даҕаны кытаанах буолуохтаах гастрол усулуобуйата, үлэлиир усулуобуйа иҥин. Онон биһиги ол оҥочо тиийэрбит уһаады. А сейчас сколько вам? Сейчас сколько вам? 61. Ну, холобурун ол онуга диэри ол ааҕыҥҥа диэри интенсивно оонньуу сылдьыбатаҕыҥ да иһин холобурун все-таки били өйүнэн туран артыыс идэтэ диэн уопсайынан туох курдук нака мунньустан иһэр идэбит. Холобурун туох диэх албастар эбиллэн иһэллэр, энергияҥ кыччаан иһэр, ону тугунан эрэ холбуйуохтаах буоллаҕа. Дьону итэҕэтэргэ, ону ити ол ити теманы оонньооһун, урун ол күнү дууһа хамсааһынын, эт-сиин хамсааһынын, куолас хамсааһынын эрэ аҥардас ону аһыртаххына били затрачивается слишком ону холобурун ити оруол образ диэн холобурун мин бэйэтэ бэйэм холобурум ханнык эрэ оруолга выживающий маннык оруол киһитэ буола сатаан онно күүспүн ороскуоттуохпун сөп эбэтэр буоллаҕына көрөөччү эрэ маннык төбөтүн иһигэр мин тугу оонньуурум киирэр буолуон сөп буолла эбэтэр буола көрөөччү уонна мин ыккардыбар манна образ баар буолуон сөп ол итилэрин эбэтэр буола мин образка сылдьар буоллахпына вот тус туһунан бэйэтэ холобурун энергияны арааран ылар ороскуоттуур эбит диэн толкуйдуур. Холобур, көрөөччү бу эн мин кэпсии олоробун батта. Ону мин туох баар ол дьэ кэпсиирбэр холобурун бэйэм өйдүүрбүнэн эрэ мин өйдөөтөхпүнэ дьэ кини өйдүөҕэ диэн буолбакка эрээри холобурун эйигин өйдөөтүн эйигин диэн мин эйиэхэ кэпсии олорор буоллахпына мин напрягайся гыммат буолабын ыгыллыбаппын буолар оттон мин тугу даҕаны эйиэхэ кэпсээбэккэбин эрэ аан көрдөрө сатыыр эбитэ буолла дьэ ыгыллыам аҕай этэ буолла мин ол образка олорун дьэ мындыр баҕайы оҕонньор буола сатаан тугу буола сатаан олорун Ону холобурун онтон эбэтэр буоллаҕына дьэ Эн хайда өйдүүргүнэн мин маһынаҕа маннык диэн бу манна ортотугар холобурун мин уобарас оҥороммун оонньуур буоллахпына эмиэ атын. Ону холобурун мин ханыахпар ити ол кырдьаҕас артыыстарга олох усулуобуйата да уларыйбыта буолуо диэн ити биир курдук этэбин эмиэ уонна буоллаҕына оонньуур албастар уларыйан иһэллэр. Оччолорго холобурун Ходулов ити атыылана оонньообут записьтарын көрдөххө оҕонньор ити наһаа иһирдьэнтэх киирэн туохтаан ити туох да киһи саллар гына итиннэ төһөлөөх күүһэ-күдэҕэ быстыбыта буолуой эпти. Онтуойун буоллаҕына дьэ эмиэ бэриэмэ эмиэ көрөөччү тугу да ирдиириттэн иһин буолар. Билигин көрөөччүҥ холобурун туох диэххэ урукку театры көрөөччүтээҕэр хайдах эрэ туох кытаанах диэххэ эбитэ дуу или же туох более маннык театральная диэн Билиҥҥи дьон урут холобур театрга барыахтарын иннинэ мин олох туохтуубун билигин да инньэ гыналлар гынан баран дьон үксэ холобурун Улуу Кудаҥсаны холобур билигин туруорар Ханидорун туруорар киһи эбэтэр ити Омуоһаптаах ити Ксенофонтовтар игин тустарынан үксүн аахпакка холобурун ол материал туһунан үөрэппэккэ эрэ ону оччоҕуна буолла кини били улаҕатын ситтэ кэлбит киһи курдук буолар буолаат дии. Холобурун хаһан да балыктаабатах киһини холобур күөлгэ киирэҥҥин илим үттэрбэт буоллаан дии. Илимҥэ хөрөөстүөн сөп, сатаан түһэримиэн сөп, араас балаһыанньа үөскүөн сөп буолар. Эбэтэр буолан эһэни хаһан да бултаабатах киһини эһэҕэ эһэ арҕаҕын үктээн бараҥҥын кинини ол хонтуруола суох маннык бэлэмэ суох холобур кини. Ону ити урукку көрөөччү более туох диэххэ более чиэһинэй уонна урукку театры театраллар театрга олус күүстээхтик бэринэр эттии-хаанныы бэринэр курдук. Урут ону биһи холобурун маҥнай кэлэһэр тахпытынан бу театраллар диэн дьоннор артыыстарга сыһыаннара олох туспа этэ буолла. Олоҕурун артыыстары бу бэйэлэрин олохторун ханнык эрэ чааһын курдук бу саха омуга диэн өйдөбүл бу биһиммин саха буоллум да кини бу сахалар диэн дьоннору бу көрдөрөйдөр уопсай холобурун более философский соҕус толкуйдаах дьоннор быһыылаах диэн Олун артыыһы артыыска сыһыаннарыттан, холобурун бу театрга сыһыаннарыттан туохтаах көрдөх. Онтон бириэмэҥ хаһан эрэ ол баҕар эмиэ эргийэ кэлиэ, баҕар эргийэ кэлиэ ким билиэй. Хас биирдии бириэмэ бэйэтэ туспа ирдэбиллэрдээх дьонуҥ эмиэ оннук, театрыҥ эмиэ оннук бэйэтэ хамсыы сылдьар. Театр Ол атын искусстволартан туспата диэн холуурун суруйааччы суруйан хаалар, хаалларар литератураҕа. Ол хаалан хаалар дьаһаас. Художник уруһуйдаан биэрэр. Суруйан биэрэр, хаалан хаалар, үйэлээх аас. Киинэ уһулан биэрэллэр, үйэлээх саас хаалан хаалар. Муочтун оннук чочуйан биэрэр биир үлэни холобур. Олоҥхо диэн үлэни дуу, эбэтэр олоҥхо абааһыта дуу, эбэтэр олоҥхо аньыытын бухатыыра ханнык эрэ олоҥхо. Холобурун ол бары холобурун ол суруллубутун, уруһуйдаммытын, ол чочуллубутун курдугу ол ол уобараһы, ол оруолу холобурун артыыс бүгүн оонньуур артыыс, биир артыыс маннык бүгүн оонньообут аныгыскы испэктээк тус-туһунан буолар. Холобурун хамсыы сылдьар тыыннаах киһи курдук киһи. Уонна бириэмэни кытта маннык уларыйан иһэр. Кини хаалбат. Артыыс диэн вообще испэктээкил бара турдаҕына эрэ баар кини идэтэ. Уонна хайдах даҕаны маннык театр таһыгар артыыстыы артыыс театр таһыгар артыыстаабат. Холобурун эдэр артыыс ол бэйэтэ холобурун били Туохтаан выкидывайсы буолан маннык туохтаан просто эксперименнээн да эрчиллэн да оннук туохтуон сөп. Просто от избытка энергии. Оттон аҕыйах сыл үлэлээбит артыыс уонна хааһырбыт артыыс кини даже бу бэйэтин идэтитин хайдах эрэ ытыктыырыттан буолуон сөп. Иккис курдук хороо оруолта киһи саллар буолар. Аллыгастыгын хайдах эрэ куттанар курдуккун, сэрэнэр курдуккун. Сороҕо буола ымсыыран баҕаран туран хаһан оонньуургун кэтэһэҥҥин оонньуугун. Онон уруулуҥ эмиэ уруулларыҥ эмиэ маннык тыыннаахтар буолар. Эн биэрэр курдук маннык тыыннаах вообще. Тыыннаах ситим, утум буоллар. Онон буоллаҕына ити испиктээкил эрэ бара турдаҕына тойун баара. Испиктээк буолуон иннинэ бу чааһаҥар иннинэ кини суох. Быыс аһылыннаҕына баар, оттон быыс сабылынна да бүттэ. Олорон дьарааһын дуйбаан ду баһалай дуо олорор буолан бүттэ. Онтон быыс аһылла аһыллылаах кэмээр эн ол дьарааһын дуйбаан ду баһалай ду буолан олордоххуна хата сырыайан олоруоххунуй? Биир оролгун олоруоххун сөп. Хас эрэ оролтон биир оролго. Ол былыргы билээччилэр, театроведтар хас биирдии артыыс биир үчүгэй оруоллаах буолар диэн. Потому что ол кини амааһа табыллар. Ото арый сэниэлээх артыыһыҥ киэнэ ол үчүгэй оруоллар элбээн иһэр. Хорошо. Хас биирдии спектакльын эрэр киһи толкуйа буолар. Аны оруолгуттан эмиэ тутулуктаах буолар буолар. Улахан оруолун үүгүн дуу, кыра оруолун үүгүн дуу. Ол гынан хас биирдии харга сыанаҕа таххаҥҥына биир туох эрэ бэйэҥ туспа ритуал кытыктаах буолаҕын. Холобур, миэхэ былаан спектакль иннигэр эбэһээтинэ ол туохпун дьүүккэ оонньуур киһибин кытта туохпун барабыт. Сыанаҕа хааман көрөбүт. Оҕотоҕор эмиэ сыанаҕа хааман көрөбүт. Уонна эбэһээтинэ туохха сыанаҕа киирэммин сыанабын илиинэн сыппын таарыйар. Уонна санаабыт күүс ылабын. Уонна сыанаттан көрдөһөбүн. Түүн спектакль үчүгэй баҕайытык аастын диэн. Уотун курдук уонна киһи түмүллүөн түмүллүөн наада спектакль иннигэр. Хуй-хай буоллаҕына киһи кыайан түмүллүбэт. Ол иһин буоллаҕына чуумпу оҕустук, чуумпу атмосфера оҕустукка киирэҥҥин бэйэҕин түмэҕин уонна бу спектакль ис туругунан көрөҥҥүн искэр бараҕын. Кэнниттэн бу кэлэр, бу кэнниттэн бу кэлэр диэн. Онуттан премьераҕа туох аайы билиэттии кэтэһэҕин. Ханнык көрөөччү кэлэрэ буолуой диэн. Аны көрөөччүлэр туохтар араастаах буолаллар. Ыҥырыынан кэлбит көрөөччү уонна бэйэтэ харчытынан харчытынан кэлэн атылаһан кэлэн баҕалан баҕалаах кэлэн көрөр көрөөччү эмиэ тустунан буолар. Ол приблизительно кэлбит көрөөччү буоллаҕына дьэ миигин үөрдүҥ эрэ диэбит курдук. Хайдах да миигин бүгүн соһутаҕат соһутаҕат дии ылардаах баайдыы. Онтон харчыгар харчытыгар ылан кэлбит бэйэлэрин баҕаларынан ылан кэлбит дьоннор дьону кинилэр спектакльгэ исиигэр киирэннэр бэйэлэрэ онно эмиэ кыттыһа олоро буолаллар. Киһи буоллаҕа артыыс киһиэхэ буолан ыанаттан да буолар ол биллэр. Ытыстарын тыаһаатын буолар, көрө олорор олохторун энергия кэлэр. Наһаа чугас хатар киһи бэйэн ону кыайан тылгынан кыайан эппэккин. Ону буолуна ол кинилэр эйиэхэ энергиялар кэлэргэ эн кинилэртэн утары биэрэҕин. Оччоҕуна ол энергиялар иккиэн холбостохторуна дьэ бу спектакль атмосферата үөскүүр. Ол улахан дьайыылаах буолар. Онтон билэҕин премьера кэнниттэн бу спектакль үчүгэй туруктаах хастаһылга барар дуу,